Balerina Cappuccino, ayo kita minta layangan. Wah, layanganku banyak banget nih. Layangan tawon. Lah, itu Mas Gilar. Mas. Kenapa, Cil? Mas minta layangannya dong, 1. Apa? Kamu minta layangan? Lah itu kamu punya layangan Balerina Cappuccino. Ini udah jelek, Mas. Aku maunya yang itu. Apa? Kamu mau yang ini? Kamu sudah subscribe belum? Sudah, Mas. Oh, kamu sudah subscribe. Ya udah, ini buat kamu. Terima kasih ya, Mas. Wah, dapat layangan gratis nih. Kalian yang mau layangan tawon kayak Felis tadi bisa subscribe di bawah. Dan jangan lupa like, komen asal desa kalian dan nama kalian.